Wel apart dat sommige minsken dy gewoan lulk oansjogge omdatst op klompen rinst, hè? Krekt ha ik wat fan se oan of sa. Ha ik dyn klompen oan of sa, wat is it hjir? Ja, dat was ek in moai. Ja. En der wie sa'n neger yn de metro, dy siet dy echt oan, dy Ja. sei nei dy klompen. Dy die sa'n bytsje maat sa. Zo van, ja, weet je wel. Terwijl het zit thuis op leren poorten. Het leuke van het reizigen is dat do balâns yn bepaalde situaasjes is, toch? Dus dat fyn ik it moaie, it ferrassende, it ûnbekende. Ik bin net bang foar it ûnbekende, ik wol der júst, ik hâld fan feroaring, witst. Hellest dêr miskien ek ynspiraasje út datst op reis bist? Want do hast de Hûnekop úteinlik ek betocht yn Australië op reis. Wat ik moai fûn oan Australië is net typysk it lân sels of sa, dêr giet it net om, mar ik ha in jier lang ha ik gewoan fan dei ta dei leefd. En de frijheid dy'tst dan fielst, ja, dat hast thús net. Hast thús hast in hypoteek en de administraasje dy hast, witst wol. En der leit altyd post op 'e matte. Der giet de telefoan giet, do krijst e-mails, do krijst apps en wit ik folle, dat giet altyd mar troch. Mar yn Australië wie ik gewoan frij. Ik had een vlucht geboekt, maar ik wil graag even doorgeven dat ik niet meer meega. Ja, die vliegmachines die vallen ook met bosjes uit de lucht tegenwoordig, dus ik denk ga maar met de auto. Terugreis ook niet, want ik denk dat die auto het wel volhoudt. Nou jong, maar hè? As de sinten op wienen, socht ik wurk. En dan socht ik wurk yn in straal fan 2000 kilometer. As ien sei fan ja, ik ha wurk foar dy, mar is 1000 kilometer fierderop, hipte ik yn de auto en ried ik der nei ta. Dus is net, bist net bûn oan plak, witst wol. Ik druk myn finger deryn, pof, wie it. Alles ûnder de sûkelade, alles derûnder. It stjoer, it raam en fan alles. Ik mei dizze reis pak ik even wer dat gefoel, witst wol. En dat hat ek te meitsjen mei al dy oeren yn dy auto sitte, witst wol. Dan hast de kop hielendal leech, witst wol. It is lekker om dy hinne te sjen of, ja, of do bist oan it riden. Mar Liuwe mei ek graach ride, dêr ha ik dan wer in foardieltsje fan, witst wol. Dus ik fyn it skitterend, jong. Oh jongen, dat past dan net. Dan krij ik ús prizen wat in. Een euro te steek. Ja hoor. Superbok. Nou, wy sitte oan it bier, dus wy ha wol in tiid. Dat klinkt lekker, denk ik. Dat is wel traag, hè? Mar dy is just ek weinich, hè? Ja, dat is moai bakken. Dy achterbank dy is ek fersteld elektrysk. Sa'n ding, folgjende kear nimme we sa'n ding. Sy ben hjir ek wol mei dy dingen. Nou, witst wêr't we hinne moatte? Nou, dat moatte we even ynfoere, hè? Oh. Hoe fier wie we Alle maten hat ôfskieden. Ja, bûten de auto. Godverdomme, die waait mei de auto yn. Ah, goeiedag jongen. Hoe giet? Ja, best jong. Ja, ik wie ek al wat begongen aan bier. Tink dat ik even wachtsje moat, ik even better bier drinken, hè? Mar we even ien hawwe? Ja, hè? Ja, ik sit der mear.